pegang. Ketika kamu sudah berjanji terhadap manusia atau kepada Allah, maka kamu harus menepatinya. Jadi semua kebaikan yang di dalam dunia ini, di dalam semua hal itu terdapat dalam 6 titik. Yang pertama adalah perkataan yang benar, yang kedua adalah janji, menepati janji antara kamu dengan Allah, yakni wa'dal aqdi alladzi nyatane janji bainahu kang tetep ing dalem antarane wong wa bainallahi lan antarane Allah taala halih maulur sapa Allah wal wa'du wal wa'da lan ing janji alladzi nyatane wa'da bainahu ing dalem antarane wong wa bainan nasi bainahu ing dalem antarane Allah wa bainan nasi lan ing dalem antarane menungso. Fa amal wa'du mongko anapun utawi janji alladzi nyatane janji bainahu kang tetep ing dalem antarane wong wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah ta'ala halim dhuwur sapa Allah fa yasbuta mongko iku yen ta tetep sapa wong fa yasbuta mongko iku yen ta tetep sapa wong ala imanihi ing atase imane wong ilal mauti maring ilal mauti hingga mati. Janji ketika kamu berjanji kepada Allah, orang mengucapkan syahadat itu sudah bermakna janji. Lewis awakmu meyakini bahwa Allah itu adalah Tuhan yang satu, maka kamu wajib untuk menyembahnya. Allah itu tidak butuh disembah, tapi kita sudah berjanji untuk menyembah. Sebab Allah itu menurunkan Al-Quran, itu ada hukum-hukum yang wajib kita lakukan, seperti sholat. Lewis janji awakmu dengan Allah, sholat, zakat dan lain-lain itu kamu harus tepati. Ojo ala imani il mauti, janji terhadap Allah, hidupmu sampai matimu tetap bertuhan kepada Allah. Wa amal ladzi bainahu wa amal ladzi lan anak temen utawi janji bainahu kang tetep ing dalem antarane Allah wa bainan nasi lan ing dalem antarane menungso. Fa huwa mongko utawi alladzi wa huwa mongko iku utawi alladzi iku ayyam fiya yen ta nuhoni sapa wong bijami ima kelawan sekabehane barang wadahum kang janji sapa wong ing nas wadahum kang janji sapa wong ing nas, janji terhadap manusia entah itu sebagai barang yang penting baik, aja janji-janji hal yang tidak baik. Janji umpama awakmu dadi pejabat ingin mensejahterakan masyarakat, maka kamu harus turuti apa yang menjadi janjimu. Janji lek awakmu dadi wong sugih, awakmu bakal sering sedekah, ya kudu di janji terhadap temanmu kamu akan begini begitu, ya kamu harus tepati. Sebab ini dua hal yang saya terangkan ini adalah pokok dari semua kebaikan. Satu, saya yang tadi terangkan omongan yang bagus, yang benar. Yang kedua, janji yang harus ditepati. Sebab dua hal ini ae wong iku zaman saiki warang sing iso nglakoni ini. Pemeneh
Di zaman saiki kaya omongan itu kaya enteng banget, tidak ada beban. Maka itu semua menandakan dirinya, menandakan perilakunya terhadap manusia dan terhadap Tuhan. Lawis janji terhadap manusia itu dilanggar, maka karo Allah ya begitu ae. Omongane gampang ngapusi, karo Allah ya ngapusi. Mulane kamu harus hati-hati hal ini, sebab awakmu iso dinilai dari hal ini semua. Dan hal ini bisa menyelamatkanmu lek awakmu bener-bener iso njaga ini semua dari hal-hal sing buruk wonten dunya lan akhirat, bisa masuk surgane Allah ditanggung kalian Kanjeng Nabi. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, qala dawuh sapa al-faqih wong kang ahli fikih. Radhiyallahu muga-muga ngridhoi sapa Allah Gusti Allah anu ing atase al-faqih. Qad jama'a teman-teman ngumpulake sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'al khairati ing sakabehane kebagusan, jami'al khairati ing sakabehane kebagusan fi hadil asya'i ing dalem ikilah pira-pira perkara fi hadil asya'i ing dalem ikilah pira-pira perkara asyitati kang 6. Jadi dalam 6 perkara itu terkumpul dari semua kebagusan, 6 perkara yang kemarin. Jadi ketika berbicara tidak pernah bohong, ketika berjanji tidak berdusta, ketika dipercaya tidak khianat, iso njogo farjine kemaluane, tidak mengumbarnya, iso njogo mripate dari hal-hal yang tidak baik, dan iso njogo tangane dari hal-hal yang seperti maling, seperti nyolong dan lain-lain, gosok atau hal-hal yang melanggar tentang agama. 6 perkara itu terkumpul semua kebagusan di dalam 6 perkara itu. Awaluha, nek awakmu iso njaga iku di dalam dirimu, Kanjeng Nabi ditanggung oleh Kanjeng Nabi, awakmu pasti masuk swarga. 6 perkara tersebut. Awaluha utawi kawitane 6. Awaluha utawi kawitane 6 iku kala dawuh sapa Nabi. Iku kala dawuh sapa Nabi, usduku padha temenana sira. Usduku padha temenana sira idza khatastum tatkalane ngomong sira kabeh. Idza khatastum tatkalane ngomong sira kabeh, faqad dakhala maka teman-teman mlebu. Faqad dakhala maka teman-teman mlebu fihi ing dalem kalimat utawa ikilah dawuh. Apa kalimatun kalimat? Apa kalimat tauhid, kalimat tauhid. Ghairu halan liyane kalimat tauhid. Yakni ngersakake sapa Nabi ida syahida tatkalane nakseni sapa wong. Ida syahida tatkalane nakseni sapa wong alla ilaha an ing sak temene kelakuan. Iku la ilaha ora ana pangeran kang maujud illallahu angin Gusti Allah. Yakunu mongko ana apa qauluhu ucapane wong. Yakunu mongko ana iku kok apa qauluhu ucapane wong iku sadikon bener. Minafsihi
saking awak dhewe wong. Yang pertama, ketika orang itu berbicara, maka berbicaralah hal yang benar, bahwa di dalam pembicaraan itu terdapat kalimat yang dimaksud oleh Kanjeng Nabi, idza syahida alla ilaha illallah, awakmu rasa urusane Allah, urusane awakmu dengan Allah. Ketika kamu melaksanakan syahadat, membenarkan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, itu benar-benar tertancap di dalam dirimu. Tidak mengkafirkan, tidak mensyirikkan dengan hal-hal yang lain. Seperti Allah, kamu podoknya dengan teorimu, bahwa dengan bekerja awakmu iso dadi mulya, dadi sugih. Dengan mentiadakan Allah, awakmu berpikir arit iku landhep. Dengan mentiadakan Allah, awakmu berpikir bahwa geni iku iso membakar. Itu keliru. Yang benar, semua itu adalah atas izin Allah. Jadi kamu harus seperti itu, membenarkan bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Wa yakunu lan ana sapa wong iku shadikon, bener sapa wong. Ya Allah yakunu mongko, ya Allah yakunu mongko ana apa qauluhu, ucapane wong iku shadikon bener. Min nafsihi, saking awak dhewe ne wong. Ketika melakukan syahadat, itu memang benar-benar dari hatimu sendiri, tidak dipaksa. Tidak karena sesuatu hal, uang dan lain-lain, pangkat dan jabatan. Jadi awakmu ikhlas dari hatimu sendiri, maka awakmu ibadah yang kene Gusti Allah itu enteng, tidak merasa keberatan. Kadang uang itu menakutkan, mentakuti, lebih takut kehidupan masa tuane. Iku kan rata-rata kan wong saiki kan ngono kuwi. Sok tuwekmu arepe nyapa, wong tuwek ora mesti kan. Mati nek di tengah jalan ya ora ero. Itu lebih mentakuti itu karena kelaparan atau tidak adanya kerjaan dan lain-lain. Mongko Allah itu lek wis nguripne, menghidupkan sesuatu, pasti akan memberikan nikmat atau panganan terhadap sesuatu itu atau makhluk itu. Tapi wong itu lebih condong takut terhadap hal itu, koyok-koyok ndak percaya karena Allah. Itu jadi lek wis awakmu mengucapkan syahadat, kudune percaya bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan mentauhidi bahwa semua yang ada di bumi ini yang kamu lakukan ini perkara yang datang dan sudah datang itu dari Allah dan akan kembali kepada Allah juga. Jadi lek wis awakmu ngaji, ojo takut kehidupan masa tuamu, ojo takut. Wong-wong kan takut seperti itu, sok piye dan lain-lain. Tapi mereka itu lupa bahwa hal yang menjadi kepastiannya yaitu mati, yang mana orang itu harus mempersiapkan ibadahnya malah ditinggal nih, malah takut terhadap kehidupan tuane. Ini keliru. Mongko orang mesti awakmu itu mengalami tua, duduk mati. Orang-orang yang bertauhid seperti itu, berprinsip seperti itu harus dirubah. Hal yang menjadi kepastian dia akan mati dan kehidupan yang mati itu akan menjadi milik dia. Entah itu masuk swarga dan neraka, itu akan menjadi milik dia. Itu malah tidak dipersiapkan, malah mempersiapkan hal-hal yang
untuk perjalanan tuane, menyiapkan hal-hal yang menjadi ketakutan dia di masa tuane. Iwan kleru malian kan. Wa yakunu lan yen ana sapa wong iku shadikon, bener sapa wong fi hadisihi ing dalem ngomonge wong. Ma'an nasi sartane menungso. Ketika awakmu ngomong karo kancamu, karo dulurmu, karo masyarakat, ayo ngomong A, B, ya muni B, aja sampai mbok wolak-walik, iku kleru. Di dalam hal hadisin, kebenaran di dalam berbicara itu akan menimbulkan kebaikan hatimu, kebaikan perilakumu. Dalam hadis yang awal, ketika kamu selalu mengedepankan dalam pembicaraanmu, dalam arti tidak berbohong, maka Allah itu akan mencatatmu orang-orang sing iso dipercaya, orang-orang sing benar. Bukan Allah saja, manusia juga akan mempercayaimu dengan hal seperti itu. Wa qauluhu lan utawi dawuhe Kanjeng Nabi, wa aufu idza wa'adtumun na'ni, wa aufu lan nuhoni sira, idza wa'adtum, wa aufu lan nuhoni sira kabeh, wa aufu lan nuhoni sira kabeh idza wa'adtum, tatkalane janji sira kabeh, yakni ngersakake sapa Nabi al-wa'da ing janji, alati nyatane janji, bainahu kang tetep ing dalem antarane wong, wa bainallahi lan antarane Allah ta'ala halih